Wayqikuna panaykuna allillanchu kashankichis imaynayan kashankichis hatun napaykuy kachun qankunapaq nuqanchis rimasunchis kay Bibliamanta tapukusunchis pitaq ruwaruran kay Bibliata pitaq apamuranchis makinchisman kunan hina kashan Antiguo Testamento, Nuevo Testamentoan riki 73 libros y protestante wayqinchikkunata kashan riki 66 libros chaykunata pitaq apamuran wayqikuna panaykuna pin ruwaruran pin huñururan kay Bibliata wayqikuna panaykuna kay Bibliaqa manan karanchu kunan hina makinchispi kashan chayqa Diosqa manan Bibliata apaykuspachu urayramuran runakunaman rakinanpaq Jesuspas apostolninkunata kachamuspanqa manan Bibliatachu qoran manan niranpaschu Bibliata apaychis naspa iglesiakunata sayrichimuychis nispachu niran imina riki protestante wayqinchiskuna paykunamantaqa hap'inku Bibliata hinaspa iglesiakunata hatarichimunku riki ¿acaso chaynatachu Jesus taytanchis niran? Manan imata ruwaran Jesus taytanchisqa kachamurqan apostolninkunata predicaqta evangeliota apaqta wayqikuna panaykuna chaymami kachamuran manan qillqaychis niranpaschu chaymi apostolkunaqa mana qalirimanta pacha qillqarankuchu ashwanpas chaymantaña qillqayta qallariranku chay qillqasqankunapas kasharan riki t'aqa huqlarupi wayqikuna panaykuna yachisqanchis hinapas riki kasharan huqmi Romapi carta a los romanos nisunmancha huqmi riki Éfeso llaqtapi riki carta a los efesios huqtaq riki Tesalónica llaqtapi Tesalónica hap'iypi kasharan chaymi riki carta a los tesalonicenses nisunmancha wayqikuna panaykuna chaynan cartakunaqa kasharan ch'iqipi huqlarupi kasharanku chaymantari imataq pasaruran ninkispascha chaymi huq p'unchayqa huq runa huñuyta qallariran Bibliaman tukuchinanpaq Biblia nispa ninanpaq kaymi Diospaq simin ninanpaq wayqikuna panaykuna ashwanpas manan chay runaqa karanchu evangélico pastorchu huq pastorchu manan karan chayqa nitaqmi testigo de Jehovachu nitaqmi adventistachu karan ashwanpas huq Papa Iglesia Catolicamanta Papa San Damaso I paymi wayqikuna panaykuna kay Bibliataqa huñuchiran riki kay wayqinchis San Jerónimo paywan wayqikuna panaykuna kay 382 watallapiraq wayqikuna panaykuna 382 watallapiraq chay watakamaqa Antiguo Testamentullan kasharan manan karanraqchu Nuevo Testamento ña kasharanña Antiguo Testamento anchiqa allinmi wayqikuna panaykuna tapuykusunchis wayqikuna panaykuna imanaqtintaq katolickunaq Biblianri mas ashka 73 librukuna imanaqtintaq protestante wayqinchikkunaqri menos 66 librukuna imanaqtintaq 7 libros faltan wayqikuna panaykuna sichus nuqanchis tapuyusunman protestante wayqinchikkunata nisunman chayqa niwasunmancha católico runakunan qanchis libruta yaparunku nispa niwasunman manan chayqa allinchu wayqikuna panaykuna mana yachaspankunchitaqa niwasunman uyarichis católicokunaqa wayqikuna panaykuna Papa San Damaso upaywanqa churaranku manan 7 librukunallatachu wayqikuna panaykuna uyarichis allinta manan 7 librukunallatachu ashwanpas 27 librukunatan churarqan Bibliamanqa Iglesia Catolicaqa manan 7tachu ashwanpas 27 librustan chaymi chay Nuevo Testamento kashan Iglesia Católica churasqan wayqikuna panaykuna yachasqanchis hinapas wayqikuna panaykuna Jesús hamuqtinqa huq kanunllaraqmi karqan ñawpa testamento chaymi karan canon de Alejandría 46 librukunawan wayqikuna panaykuna chaytan kunankama hap'ishanchis nuqanchis catolicunaqa Antiguo Testamentopi Biblianchispi Antiguo Testamentopi Jesús taytanchispi chaytaqa utilizaranmi imarayku yachanchis kunan riki qhawayusunman sichus nuqanchis qhawayusunman Lucas capítulo 4 versículo 18 chaypi nishan wayqikuna panaykuna khinatas Jesús taytanchis ñawinchan riki chay librumanta nishan qhawarichis Señor Dios pa espiritunmi noqapi kashan nispa riki huq kuta riki templopi sayarispa nisra Isaías qillqata qhawariran riki hinaspan chay librun karan chay canon de Alejandría 46 librukunawan libro de Isaías hap'ispa nin Jesús taytanchis Lucas capítulo 4 18 chaypi nishan ajnata Señor Dios pa espiritunmi noqapi kashan nispa simantataq riki nishallantaq kay Lucas capítulo 4 versículo 21 chaypiña nishan kunanmi kay leisqay uyarisqaykichis qillqa junt'akun nispa wayqikuna panaykuna anchipi Jesús taytanchis utilizan chay canon de Alejandría 46 librukuna kashan chayta wayqikuna panaykuna San Pablopas
chay 46 librukunallataq nillantaq wayqikuna panaykuna inspirasqan chay libruqa nispa wayqikuna panaykuna maypi segunda carta a Timoteo capítulo 3 versículo 16 chaypi nishawanchis wayqikuna panaykuna hinata Diospa simin qillqakunaqa llapanmi Diospa yuyaychasqan nispa yuyaychasqan castellano rimaypiqa nishan toda escritura está inspirada por Dios, es útil para enseñar nispa wayqikuna panaykuna chaymi nuqanchikqa inspirasqa chay 46 libros hapishanchis Antiguo Testamentopi catolicuna hapishanchis chayqa inspirasqan wayqikuna panaykuna Diospaq inspirasqan Espíritu Santo inspirasqan chayraykum catolicunaqa chay 46 librokunata Antiguo Testamentomantaqa hapinchis Diospa siminta hina manan riki nuqanchis chay 7 libros qanchis librokunata qhichuyta atisunmanchu judío runakuna hina nitaq protestante wayqinchiskuna hina wayqikuna panaykuna kunallan yachashunchis iminatas paykuna qhichuranku chay 7 libros deuterocanónicos nispa nikun chay 7 libros qhichusqanku wayqikuna panaykuna judíokuna y protestante wayqikuna panaykuna yachashunchis Cristo Jesús hamuqtinqa judío runakunan ishkayman t'aqakunku wayqikuna panaykuna riki chaymi kashanku judíos cristianos riki chay judíokuna cristianokunaman tukuqkuna chaymanta huk kashanku riki mana cristianoman tukuq judíokuna riki judíokunalla riki kapunku anchimi chay ishkaynin kashan wayqikuna panaykuna chay judío cristianokunaqa chay Canon de Alejandría 46 libros chaykunatan hapiranku chaywanmi predicaranku Jesús taytanchis hina apostolkuna hina chaytan utilizaranku pero huk judíokunallaqa riki paykunaqa ichaqa niranku manan nuqanchisqa iñinchischu Jesús Dios kasqanpi nispa nitaq apostolkunapipas iñinchischu chayrayku mana iñinchischu chay Canon de Alejandría chay qillqapipas nispa niranku paykunaqa nuqanchisqa huk kanuntan ruwananchis nispa huk kanunta ruwananchis biblianchis kananpaq nispa paykunaqa niranku rik anchimi kashan wayqikuna panaykuna chayta nispankun judíokunaqa huñukuyta qallarirranku no chay judíokuna mana cristianokunaman tukupuqkunaqa huñukuyta qallarirranku hinaspa kay 90 watapitaq huk bibliata urqumuranku wayqikuna panaykuna año 90 nisummancha anchipi huk bibliata urqumuranku chaymi karan Canon de Palestina riki paykunaqa urquramuranku -7 riki 7 qanchista qhichuyuspanku 46 manta 39 llataña wayqikuna panaykuna 39 15 chunka esqunniyuq chayllatañan wayqikuna panaykuna paykunaqa hap'ishanku hasta kunankamapas judío wayqinchikkunaqa chay Canon de Alejandría 46 librokunamanta qhichuranku 7 librokunata kunantaq 39 librokuna kapun judío runakunaqqa nuqanchis cristianokunaqa ninchismi manan qhichuytaqa atisunmanchu qanchis librokunata 7 librokunataqa chay Canon de Alejandría manta 46 libros manta mana atisunmanchu waykuna panaykuna imanaqtinchus Cristo chaymanta yachachiran apostolkunapas kaqllataq chaywan predicaranku mana nuqanchisqa kanchischu judíochu nitaqmi riki nuqanchisqa kanchischu protestantikunachu nuqanchisqa kanchis cristianos católicos chaymi nuqanchisqa hap'ishanallansipuni chay bibliata 73 libros llapanta wayqikuna panaykuna chayya wayqikuna panaykuna judío runakunaqa Cristopi mana iñisqankurayku riki mana chay 46 librospi chay 46 libros kashan riki Antiguo Testamentopi nuqanchis hap'ishanas chaypiqa iñinkuchu riki nitaqmi Nuevo Testamentopipas por 27 libros kashan Nuevo Testamentopi ni chaytapas hap'illankutaqchu sapallan 39 libroswan kunan kidakapunku wayqikuna panaykuna chayya cristiano catolicunaqa hamunku hinaspa bibliata ruwanku completuta wayqikuna panaykuna ruwanku paykuna chaymi niraykis riki Papa San Damaso I paywanmi riki payqa hap'iran 46 librokunata Antiguo Testamentomanta Canon de Alejandriamanta hap'yuran riki chaymantataq yapayuran riki 27 librokunata Nuevo Testamento kananpaq wayqikuna panaykuna chaymi chay nuqanchispa biblianchis completo 73 libros wayqikuna panaykuna cristianos católicos kunan phijakuychis wayqikuna panaykuna kunan phijakuychis kaypi protestante wayqinchiskunaqa judíokuna hinan Antiguo Testamentomanta chay 46 librokunamanta qhichurapunku 7 librokunata chay librokunataqa mana Iglesia Católica churaran ashwanpas ñan kasharanña chay librokunaqa ñan kasharanña pero manataq Iglesia Católica churasqantaqa 27 librostaqa urqunkupastaqchu
chaypi kashan riki protestante wayqinskunaq Biblia ankipi kay kashan Reina Valera qhawarinchis Reina Valera riki Reina Valera kashan chaypi kashan 27 libros llapachallan kashan imanaqtintaq mana qichunkuchu imanaqtintaq Biblia Catolicata mana qichunkuchu protestante wayqinskuna tapuykusunchis chaymi wayqikuna panaykuna ninchis nuqanchisqa rimayllapin protestante wayqinskunaqa ninku paykunaqa Iglesia Catolicaqa hatun prostituta nispa riki hatun prostituta nispa pero allin rimaypiqa yachanku protestantekunaqa Iglesia Católica chayqay iglesia kasqanta Jesus taytanchispaq iglesian kasqanta yachanku wayqikuna panaykuna chayta nuqanchis kipi fijakunanchis wayqikuna panaykuna imarayku mana qichunkuchu 27 librokunata imanaqtintaq paykuna mana ruwakapunkuchu sapaqta Bibliankuta anchita hapikunkuman anchi allin kaman aplausos protestantes hermanos niyman nuqaqa imanaqtintaq paykuna mana ruwakapunkuchu sapaqta Bibliankuta anchita hapikunkuman anchi allin kaman aplausos protestantes hermanos niyman nuqaqa paykunaqa Iglesia Catolicamanta ruwasqanta riki 27 librosta hapiruspanku riki paykunaqa iñinku kimi Diospaq simin nispa iñinku nispa ninku Diospaq simin nispa riki entonces Iglesia Catolicata munaypas mana munaypas paykunaqa iñichallankupunin Iglesia Catolicapi aunque paykunaqa lluqsikapunkuña imañachiypas Iglesia Católica Biblia llantapunin hap'ishanku wayqikuna panaykuna chaymi nisakichis Martín Luteropas wayqikuna panaykuna contraña Iglesia Catolicamanta kaspapas manan qichuranchu chay qanchis libros de deuterocanónicos nisumancha wayqikuna panaykuna chaytaqa manan qichuranchu wayqikuna panaykuna Martín Luteroqa churayusqa karan riki Apocalipsispaq qhipachanmanmi churayusqa payqa karan riki imaraykuchus riki pisi balejina kaqtin riki qhipachanman churayusqa pero mana qichuranchu Martín Lutero wañupuqtinqa protestantekunapas Bibliankuqa karan 73 libros ninkun wayqikuna panaykuna hasta 1825 wata kama 1825 wata kama chay watapiñan qichurapunku 7 librokunata Sociedades Bíblicas Unidas chaywan wayqikuna panaykuna nispan willakun no nispan willakunku kay historia chaypiqa wayqikuna panaykuna Sociedades Bíblicas Unidas chaywanmi riki kay 1825 watapiña protestantes wayqinskunaqa qichurapunku iminata judío runakunapas qichuranku Bibliata 7 librokunata anchinata wayqikuna panaykuna tapuykusunchis imarayku judío runakuna qichuranku chay 7 librokunata imaraykuchus judío runakunaqa manan iñinkuchu Jesus taytanchispi chayrayku wayqikuna panaykuna qichupunku hinaspa riki allin practicapipas protestante wayqinskunapas manan riki iñillankutaqchu Jesus taytanchispaq rimasqanpi wayqikuna panaykuna nintaq kasukunkupaschu Jesus taytanchispa rimasqanpi chayraykucha qichupunku wayqikuna panaykuna paykunamantaqa ashwanpas pastorninkuta ashwan kasuyunku hinaspa qichukapunku chay libros deuterocanónicos kashan chaypi Esther Macabeos primer Macabeos segunda Macabeos chaykuna kashan wayqikuna panaykuna faltashan chay Biblia protestanteman 7 libros wayqikuna panaykuna libros deuterocanónicos chay qichusqanku hawan nisunchis wayqikuna panaykuna kay wayqinchis protestante wayqinskunaqa qunqarapunkun Juanpa nisqanta Apocalipsis qillqapi nisqanta Juanqa qillqayuran Apocalipsis qillqapi ankinatan Apocalipsis capítulo 22 versículo 18-19 chaypi nishawanchis castellano rimaypiqa no añadir ni quitar nispa chaymi nin riki castellano quichua rimaypiqa manan yapanachu nitaqmi qichunachu nispa Bibliamanqa mana nuqanchis yapayta atisunmanchu nitaqmi qichuytapis atisunmanchu chaymi kashan riki Apocalipsis capítulo 22 versículo 18-19 chaypi nishawanchis kaynatan wakin runakunaqa pero ninkumanmi manama chay Bibliamantachu llapan Bibliamantachu nispa niwasunmanmi chayqa Apocalipsis llamanman referikushan chayqa Apocalipsis qillqallamantaman nishan nispa niwasunman wakinqa pero imanaqtintaq nuqanchis yachanchis kay qillqa Apocalipsis capítulo 22 versículo 18-19 llapan Bibliaman nisqanta imaraykuchus kashan ña último capítulo piña kashan
versículompas ña último piña kashan chayrayku nuqanchis nisuman llapan bibliamami kay qillqaqa nikushan huktawan yachallasuntaj historiaman hina yachasqanchispaq hina wayqikuna panaykuna Juanqa Apocalipsis qillqataqa qillqasharan año 90 a 100 anchi watakunallapiraqsi qillqashasqa Juanqa iman chay watakunapi pasasharan imaraykutaq qillqaran Apocalipsis qillqapi kaynata Juan imaraykuchus kay judío runakunan chay año 90 anchikunapi riki paykunaqa riki qechusharanku chay 7 librokunata wayqikuna panaykuna entonces chay 7 librokunata qechusharan entonces chaymi riki escriben advertenciata hina wayqikuna panaykuna kay Juan riki mana qechunankupaq riki chaymi riki chay kanan unda Alejandría 46 libros manta riki judío runakuna qechusharanku anchayrayku escriben wayqikuna panaykuna chaymi nin Apocalipsis capítulo 22 versículo 19 chaypiq nishan kay libropi llapayan profetizasqa simikunata uyariqkunatan noqa anyani nisham noqa anyani pipas kay libroman yapayunman chayqa nisham yapayunman chayqa Diosmi payman yapanqa kaypi qillqasqa kaq manchay ñak'arichiykunata nispa ñank'arichiykunata nispa chaymanta versículo 19 chaypi nishan pipas kay libropi profetizasqa simikunamanta urqunman chayqa urqunman o sea quitar no urqunman no pisyachinman chayqa Diosmi kawsay sach'amanta ch'uya llaqtamantawan tupaqninta qechunqa nispa entonces chaymi chay advertencia kashan mana nuqanchis qechuyta atsunmanchu nitaqmi yapayta atsunmanchu Bibliaman entonces chay qillqaqa judiokunapaq generataq protestante wayqinchikkunapaqpas imaraykuchus paykuna riki judío runakunapas riki qechuranku qanchis librokunata hinata riki protestante wayqinchikkunapas sociedades bíblicas chaywan qechularankutaq riki kay 7 libros chayta wayqikuna panaykuna kay ima watallapiraqmi qechusqakuaran 1825 chay watallapiraq sociedades bíblicas unidas chaypi wayqikuna panaykuna yachasunchis hinaspa judiokunan 90 watallapiraq 7 librokunata qechurapuran riki chaymantataq protestante wayqinchikkunaqa 1825 pi watapi qechurapuranku chay kikin 7 librokunallatataq kikillantataq wayqikuna panaykuna judiokuna hina sociedades bíblicas unidas chaywan maypitaq chay qhipan Juanpaq qillqasqan Apocalipsis capítulo 22 versículo 18-19 maypin qhipan manan yapanachu nitaqmi qechunachu chay nisqan maypin qhipan entonces wayqikuna panaykuna chita nuqanchis allinta cristiano católicuna qhechananchis mana nuqanchis confundikunanchischu Bibliaqa 73 libros inspirasqan kashan llapan Biblia entonces protestante wayqinchikkunamanpas faltanmi 7 libros wayqikuna panaykuna sichus qankuna allinta fijakuaschiqa faltashanmi wayqikuna panaykuna hina kaqtinqa huk videopiña toparukusunchis wayqikuna panaykuna escribirmicha urankunapi huk tapukuykunata wayqikuna panaykuna